iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Sweetheart, adata man na dito ayuyang kaapanganan. When? Ket, jak na iladawan tirag sa kamariknag. Tunggal kadwa ka. Mangmangig ko dayta may sa akadaanan na kanta. Magus-gusto nga talaga dayta. Wen nga rod. Sa bagay, talaga napintas dayta akan. Lukayat mo. Isot yung balin at timsong ta. Oh. Team song? Wen, taura agsinan to ti dalan ta. Wen no, agin na dayo ta. Agtipkal na iti puso. Babaan dayta asang natamang bagkat ka na ta. Wow. Unay ba't dayta, sweetheart? Anya, ayat ka? Of course. Apay ki din nasaan no magusto mo. Agyamanag. I love you, sweetheart. Love you more. Ayatan ka aging kat umang angis ha. Kasta akmat. Taorin naman ko na anaganong sa kailaan. Nakarig na ako ni tinaydumdum mga panagaya. Mas pa'y kanyak. Ngamin, panagritnag. Nusikan ti mapukaw. Awanan siya serbinto ti biyag ko. Okay, ngayon. Ilimit na pa lang dito relasyon ta, ha? Istrikto ngamin unay ni mama. Kasan ka nagdanag? Taurad amami kang dati. Saan da pa'y akayat ng agarimak? Wan. Nasayat mo narakpatan tapay lang terapapa. Sakbay asumrag ta iti biyag tinistatuan. Wen, isaganaan tapay ng umuna ti amin. O anak mangantan. Nabaawon dagit tinaidasar na order ta amakan. Kunakun ka. Pasensya kayon, ma'am. Medyo naladaw kami asimmangpat kan Venus. Mas daawak kada kayo adwa. Kastalatan nga inaldawin no minalaw. Marabrabyan kayo. Sorry, ma'am. Kinaduak namin ni Venus para iti-research na. Nag-computer pa ngamin. Sigurado ka at ay talaang ti inaramid yo. Huwag, ma'am. Agawid ka nga Rodel Louie. Sigurado, asap sa pulon wenno madandanagan dagiti naganakken ka. Huwag, ma'am. Mapanak pa nga rod. Kat si kamot Venus. Agpalaskan, tamang rabi itayon. Wan, mama. Kaya't ko magpudno ka si Kangaubing. Mama. Adda relasyon yo ken Louie? Awan, mama. Best friend kam lang. Nda ka maloko. Kabisado ti garaw ti agayan ayat. Ken agturong kayo pailaan. Paawid akon. Pudno ti magbagag. Awan na relasyon mi ka ni Louie. Siguraduan nyo lang. Tano maduktalak nga adda relasyon nyo. Wenno sa balinter aramidom si ka Venus. Saan kan apagtuluyan nga agatal? Mama. Pag kinaawatan ta kadimot laeng. Ni Venus. Apay nga. Sweetheart, apay? Nakadanon ka ni Tabalayo? Saan pa yan? Nakataksiyak pa lang. Okay. Pasensyakan ka ni mama, ha? Kasjay na talaga. Awan parikot. Mauhatak. Katinakunag. Ikarigatong tanga ilimod kan kuha na ti amin. Tanong maaman na. Diyak amon nakita tapay. Okay. Mabita nga, asidag akon. Sakti mangawag kan kanong madamdama, okay? Okay. Aganat ka. Bye. Bye. Love you. Manong, para di tan batog ti poste. Anya to orasan. Apay nga itakala sumangpot, Louie. Kuha, mami.
At dalay naramid ko iti pagadalan. Awanan tinagdumaan nyo kang dadim. Kanayon na marabyan asumangpat. Kaslawan kakabalayo, madandanaga na magpampanunot kata kayo. Anya launay ti pakarabrabyam niya pagadalan nyo aya. Kuha, mami. Diyak kaya ti kasta, Louie. Ang mga no sa balimat ng tinasumok mo. Ang mga nagar-aramat ka pa yung timay parit at ruka. Saan, mami? Panggap ako mangay. Laglagi pa adon tinadadal ti biagda gapo iti dayta. Kan laglagi pa mat. Napingat ita ti agdamang administrasyon. Iti panangrebek na kadag iti adda pa kay naiganda iti droga. Saan mo kadi pa nadamag? Ti may sangag tutubo pinaltugan da? Gapo ta maatap ayuser kan puser? Saan kayo nagdanag, mami? Jack to aramidin dayta. Nasaya at no kasta. No adal kumalaan. Wan ka di. Laglagi pa. Sana para kada kami kandadim da ito eh. No tigat para kan ka. Iti masakbayang. Wan, mami. Saan kayo nagdanag? Jack malipatan dagita abalakad yu kanyak. Nasaya at. Kaya't ko laan nalawag ti saritaan. Wan, mami. Kaya't kayat alaw kami ti kalukuan ti panagadal mo. Saan ko akayat at tuladam ti amam. Asapalin ti nasumok na. Mami. Kasi kita. Rabiin nga mawan pailaan. Amangan mat no adot inaramid di opisina. Nasayat lang no kasta. Nga mamangan no dakit di pa idim magasan na. Anya? Sa balya talaga ti atap ko ni ti amam, Louie. Rabiin nga maawan pa iladay Jaya Fernando. Ti awanan bain. Talagang sasabalin tinasumok na. Kuna na nga da kasi narak na abayer. Ang mga noisong titimtang. Ongor tilugan na day Jaya. Makita na. Saan kun apalabasan day to'y nararamidan na. Nakarabrabi sumangsangkot. Awan mo ti amok agapo na, tapno marabian. Uraya ka makastrek, makita na. Suyaba ka suyab. Angin sa anak na makaturog. Pampanunutot kami ni Venus. Nakaturog na tantilab ka. I-text ko man kit di. Amok nga orayan na ti-text ko. Saan mo't maturog? No saan na amaure ti-text ko? Addan ni dati. Ay, sigurado nga aga pa man ang dagiti naganak kanyak. Talaga ka diya sa Valentin na sumok mo nga aramid, babairo. Sumardang ka man si kasulidad. Nasakit ti ulok. Anya, si Makitiulo managapoy ti kiridam. Apay, di na kami nasahe? Saan ko nga mo ti sasawam? Babairo ka kitiya. Kuma, saan ka lang na sumangsangpot? Naturog ka kuman ejay, tamang ano bitin, tilin na ilo yo, iso na sakit ta ulo. Sumardang ka kunak. Ang mga no, uy no. Ang mga doan niya? Kabilanak. Pwede mo ramidan. Sige, nangranak ta makita. Sumardang kan kunak. Tano sa anak ang makapagtapon. Ti babangkan. Sige! Aramidam, takitam, nanyamot ti aramidakan ka. Louie, apay amoy-buya ang matlatan tapinggan mo. Di mo ka di kayatin sa gana, kapamigatan? Awan parikot iti masida, mami. Amoy mat asa anak nagpilpil iti masida. No anya ti maidasar, rumbang nga pagyamanak, saan ka di? Dahil tamo ti kanayon yung ibaga kanyak. Tatagi ti taduma, awan pa si dada amangan. Ang mamudak mat. Kamet basta saan lakid niya makasabidong. Wan. Nang mapay nga rot, adi ka pailamangan. Ada parikot mo? Wano, ada ka di mariklik na, ada sakit?
Pudlo, mami. Ah, Madmaditirik na. Ngam awan na sakit ko. aguray ka man. Kaslada ka gura. Kan, anyaya ti kayat mo asawan iti madmaditirik na mga awan na sakit mo. Nasakit tinakam ko, mami. Anya? Sino ti kaguram? Una pagsaksakitan tinakam mo. Lawagam ti agsao, iho. Da kayo kan dati. Anya? Da kami kan dati. Wen, ngamin awan sa pa di pa nagsubang basta nagsango kayo. Sana siya ti kaguram. Uno pa basulam. No dikat yan nalaing nga amam. Ngamin sa balin tinasumok na. Mami, Iso ti pangibagamit ti dayta. Tanawan ko mat madi nga aramid na. Apay ko mga apa. agsarita kayo itinasayaat. Saan kat nga agapa? Wano agbinugkaw kayo. Nikot, timakder ka matan. Awan Saan ka ganas ko kanyamangan? amangan. Ni, Louie! Louie! Oh, di na ko nintal talaga. Pasol amin ni Fernando Raytoy. Iso da ito yan tayo ibang pagkak. Awan ti ornos mega po iti aramin na. Maamuak lang no asino ti pagluklukwan na babae, makita na. Papalot ko ida. Agling tulana. Dilagak adagos. Awan ka dit sarak na. Napanan. Di pa inanganan. Ne, apaya di mo pinakanjay anak mo. Inlutuam ko maa. Sana na masapol nga ibagam ti kasta at amok ti pagrebengap. Sana kaskan ka. Ne, bigbigaton naksamanan solidad. Hudno man. Kasano pa ang makapangaan kat dakkel ti parikot nakadata nang runakan ka nga amana? Ne, sakmanan ti pabasulam. Talagamat, asikatipuon amin dagitoy. Gustunan. Rugyan nakmanan ako nakon. Anya nga rod kat isumot ti pudno. Among kadi asaan na nakaturog iti rabi, gapo iti kinaariwawam. Ne, tasyak pa yun ti rumwar an ariwawa. Idinto takasla armalay tangiwat mo iti panagmusina. Kasano nga ben kat... Oh, Pwisit kit di. Mapanak man laangan. Fernando, mabitlag! Di naktalikodan! Ang sarita tapay! Kasaritam tabagim! Barang manusan na ka! Wisit kita! Ti awonon pain. Sige. Aramidam ti kayat mo. Mapankay ti an ti bapain. Ijay ka nga garmosan. Di oresan ka na sumangsakpat. Mapanag-nagaklang ti atap ko. Makamuritan. Agsina kami. Apay kasta tilangan. Naku nagmataytasin na Aimon. Anya kumapay tinamnamaam. Adaman gubatan na napasama kidirabi. Apay manan. Anyat na pasamak. As usual. Nagsubang man ang dadadi kan mami. Imbas ko maamaturong ang datawid eh. Nilakit din nakitidadakal mo. Naimbaglangan. Tada ka amang mga tadkanya kita inspirasyon. Una yan. I love you, sweetheart. Okay. Love you more, sweetheart. Kuma, saan kang nagbalbaliw? Di nakto kumatalikudan. Saan na napalimad kan kati mapaspasamak kadang tinaganak kanyak. Sa limat matam kumati ayat nga impaay ko kan ka. Wen, si kakit di. Sakit di Ang mga no ka umanakton gapukin ni mama. Awan kanyak day jay. Maawatak. Siyempre, concerned kan ka day jay. Kasta ti ina amang ipatpatag iti anak na. Nga ta Kasta dagi tinaganak amang ipatpatag iti anak da. Saan akas ka dagi tinaduma. Awan pakialam da ako nada. Pilatan bukod da pakasat ng tinapatag kadakwada. Ay, agsentimiento ka manan. Alakit din. Mapantal niya yung department store yun. Mapanak matan iti Romy. Sige nga rad. Agam orayan nak na malam ha.
Itulod kay balayo. Manin, ang mga namakang nagkamanan iti sana nasayaat ka ni mama. Awan kanyak dayjay. Basta si kalakit di tigapuna. Oo, alhan, sweetheart. Ang pating kakalangan nito'y. Anya? Saan Itulod ka aking kay balayo. Saanan? Ang mga no, daditan ni mama, kagungat manin. Awan rumbang apagungtan na. Tawan matdakas nga aramidin ta. Uwan, ngam naladaw tamanan na si Mangpet. Sigurado laki di nga makangag ka manin. Kunak lang arudan ka. Nagkuyog kayo manan. Mama, intulod nak ni Louie, ngamin narabyanak iti research ko. Wan ma'am, intulod ko lang ni Venus. Narabyan ngaminan. Wan mama, ngamin... Aguli magka, Venus. Saan asikati ka sasao? Ita, Louie. Saan akon amamati nga awan relasyon yo? Ma'am, Mama, Kunak nga aguli magka. Alan, Louie. Ibagam kanyak tipod no. Adda ka din relasyon nyo kan Venus? awan relasyon mi kini Louie, mama. Nasingit kami lang nga kayo. Tamamati akmat ngawan ti relasyon nyo. Iso nga ibagayon kanyak ti agpaiso. Kanya, agsaw kayo. Nang runakan ka, Louie. ma'am, Mamati kayo kumakanyak, mama. Best Saan dak kuman alokwen pay. Tauray anya ti ibagbagayo ita. Sa anak amamati nga awan relasyon nyo. Saan ka di, apod no ti kunak? Ulitag. Adda ka din nagkinaawatan nyo iti anak ko, Louie. Diyak kayat ti tao nga ulbot. wan ma'am. Agayan ayat kamin kan Venus. Pakawanan da kami kuma. Ngam di naman kahit asawan nga no agayan ayat kami kat... Makita. Data pa ng lokong kanyak si ka Venus. Agtaltalo kak lakit diken ka. Nga agad-adal ka. Sa balimot gayam tar aramidam. Pud nung agayan ayat kami kin Louie, mama. Ngam... Saan kan ngagkalintagan? Si ka nalaing alalaki. Agawid kamatan. Kat maudin daytoy ay mo ditoy. Maudi matan daytoy apanang itulod mo iti anak ko. Nalawag? Ma'am, Anya pa'y lantar aramidam. Mapankan! wan ma'am. Venus, mapanakan. Awanin ti ado pa'y asao. Mapankan. Kat ulit ka, saan kan ngagpakita kanyak? Maawatam? Payakas di mo tinaramin yung kini Louie, mama. Anya nga ron ti kayat mo? Maragsa ka na, iti aramidin nyo. Idin to ta, nagubing kan agad adal ka pa'y laag. Awan mo't dakas nga aramidan mi, Adang ka, naglaing kan asumong sumbat kanyak. Kasano mo't ngamin, mama? Saan mo't anasayat impakita yo, iti tao? Awan mo't dakas nga aramidan na. Awan dakas nga aramidan Kung naklangarudan asumardeng ka, di naksungsung-bata na kasta. Saan ako na napatid ka na kayo, mama? Saan da kapatpatlan nga anak yo? Napatag ka kanyak. Isungar aramidag kan ka daytoy. Igigigir ka itipan na kailawan mo. Agad-adal ka pa'y laang. Di ko mapanagadal mo, ti ipasdag mo. Taagpaay matlaan kan ka dayta. Awan kadit karbingan mi agayat. Kun paayat nga oray kunayo nga ubing kami pa Amo mi mat limitasyon mi. Nagtangkan lakit din ti ulom ay nga ubing. Saan kan nga grason pa'y? No makaturpos ka iti adal mo. Adun tupay ti mamamong asabali alalaki. Adu pa'y iha. Saan lang adayjay aluwi. Gamiso ti ayayatet mo, ha? Sumardeng ka kuna ka. Saan kan nga agrason pa'y? Tauray anyat ibagbagam. Saan ko akanunungan ti kayat mo amapasamak? Nalawag? Imububingan ka pa'y laang. Dayta inaramtar aramidam. Kayat mo, tapagsardengan kan nga agadal, kat makiasawa ka laangan. Anya? Laglagi pam asyak ti inam. No kastang arot.
Tipay lang pagayatak ti masurot. Nalawag ka di dayta? Si kamot gayam ti dimtan. Kunaklakit din no ti nalaingan nga amam. Kasta kay latan na ka na yun. Sumangpot kayo no kay kayatyo. Mabalin ka di apastre kandak kay mami. Apay mami. Ni ka di lang dadi ti orayan nyo sa mangpet. Sana kastangam. Kasanumat nga min dyan nalaing nga amam. Sumangpot tulatan no kay kayat na. No sa di no ka tinaturturong na. Ay nga mamuk At daman siguro iti ayan ti kabit na. Dahil tala ka na yun ti ibagbagayo. Napanak na kanyo ka din nga da babae na. Saan pa ay? Ay nga madan tulaan. Agalwad tul tinalaing nga amam. Sigurado. No sumangpet apa manan. Agsubang kayo manan. Anya nga rod kumaita. Maragsa ka na kiter aramidin na. Diyak mo kada kayo. Di yun lang maornos ti bagbagiyo. Nataangan kayo matan Anya? Sige mami. Mapanak ko niti silad ko. Niata. Siya ba iti pagsawan na itikas dyan? Maiturid nakmutin na pagsawan itikas dyan ni Louie. Niyamin Fernando ti akim basol iti da ito'y. Anya nga tatyarami hitagtap no maduktalak ida iti babae na. Nasakit tinakam ko kini mama. Di na maawatan ti rignag. Apay, saan ka diyan nakarignay ti kastoy? Amok mata na sapa da idi ka ni daddy ang nag-asawa. Nudyak makapagpanunod. Umanawak lang, hindi ti balay. Ni Louie, umawawag. Hello? Hello, sweetheart? Agsangsangit ka? Nasakit tinakam ko kini mama. Inungtan na kidi nakapanaw kan. Nasakit tinakam ko. Tadi nakapulos maawatan. No siya ti pampanunutan, awan kanya kay Jai. Maawatak ni mamam. Amok. Kaya't nagkangaili si iti mabalin adag sa pagtungpalam. Nangarunak at agad-adal ka pa'y matngarod. Naskan na maawatam dayta. Wen, naskan ka di mo taparitan na kamakin na yat. Saan mat nataag ka po taparitam na ka? Ngayon saan tayo panawan? Tauping tapay. Dahil talagang matidida maawat no daduma dagi tinaganak. Tawan mat ubing uno na taangan itay ak ni ayat. Tasumkan dahil tanyaman na kanito. No at pagpitikan ti puso. Saan ka di? Naitati saan da maawatan. Saan tamat nga underage Kastati ko nata. Ngayon para kadakwada, ubing tapay. Tasaan tapay mat nga rod anak katurpos iti adalta. Diyak ka mo. Kamno kastay laan. Pumanawak lang, dito'y balay. Anya? Saan mo ko mga aramidan dayta? Adadan adakas ti pagtungpalan ti amin. Kasano? Kasano na paginadaywan na ta? Amok, maawatak ni mamam. Ti pagimbagam ti adda pang panunutan na. Adayon nakatin, kaput inaramid ni mamakan ka? Diyak ka maaramid dayta, Venus. Diyak ka balan ti mayadayokan ka. Ang mga numatayak iti nalaw sa sakit tinakam kan ladingit ko nung mapukaw ka iti imatang ko. Kasta akmat, sweetheart. Ngayon manyaman dagiti panubok adumtang kadata. Iti relasyon ta, naskan anak kasagana ta. Kan aramidan ta ti amin amang sarangat iti daytoy. Ngayon di namat kayat asawan nga agsina ta. Irupir ta ti ayan-ayat ta. Ngayon saan adakes? Luag tong paltamat ka dagiti naganak kadata. Tawan mat nga ta tinaganak amang irubo iti anak na. Sige kitin, sweetheart. Paturog kan. At dapat klasim na bigat. Good night, okay? Good night. I love you. Good night.
Mawatak matkiti ni Louie. Gusto ti ko na. Naman niya nga tatiramidan ni mama. Itatanamuan lang ti relasyon mi ka ni Louie. Stricto ti mama ni Venus. Amok nga iso tilapad wano parikot iti relasyon mi. Angam awan makalapad kada kami. Rabiin. Ngamawan pa lang ni Daddy. Siguradong aga padamanan kan mami. Iso amaturog akitin. No saan damat nagsardang. Ang mga numapanunot kumat ti pumanaw. Dahil magmanta saan kayo ang nagapak ang Daddy idirabi, Mami? Apay, kaya't mo nga pa kami. Saan nakasta ti kayat ko asawen? Tilaan may bagak, Mami. No saan kayo asumardeng ngagkaraapa? Ang mga nupumanawak. Anya, Marang rin naklauna yan. Diyak pa yan maipasnak ti agadal. ay tiamam ti pabasulam, kaysot at aramid na. Kas itinakunak. Isardeng yun day ta apanagat atapyo. Panaknikan nyo pa'y nga umuna. Maumaak ko lang ata. Kat pumanawak di palay mi. Makapasuron launa yung ti aramidan da. Awan talinay iti balay mi. Awan aldaw adida agriri. Abos ta anda parikot mi kan Venus. Anya nga tati pagbanagan ti relasyon mi. Naimbaglakit din. Taman nakaawat ni Venus iti kasasaad ti pamilya mi. Malagip ko man ang damami kan Daddy. Pudno nga tati atap ni Mami kan Daddy. Pudno nga ta nga adda babae ni Daddy. Mama, sura ka kung itpagadalan. Kastag ati. Sige, urayan na kon. Anya? Apay rumor kayo matan? Adalang napataga papanag. Masapa kayo? Madamdama akpay ko mga roda. Sa nabali, amasapsapa ako. Anya ti katasawan na ito? Sa anak mo nga ubing. Itaman pa ya. Kaya't ko amasigurado asumrek ka iti pagadalan nyo. Saan kiti asabali tara aramidam. Anya? Nasa isaya at kinakasigurado. Kat daytoy tilaglagi pang. Daytoy ti may bagaka. Manipod ita. Itulod kan tunggal sumrek ka. Awan agayam apulos ti panagtalik yu kanyak. Ladingit. Ngem nakarasan ti panagtalik ko kan ka. Gapo iti naamwa. Tagtaltala kaklakit din kan ka. Kesyo, best friend kayo laang. Gayap, agayan ayat kayo. Sorry. Iso asikamat laang tinangdadaal iti panagtalik ko kan ka. Anya? Intulod na ka ni Mamam aging kaitigit? Uwen. O, apay ka no? Tapno masigurado na kano asimril ka kiti pagadalan. Anya? Sus. Talaga na po kaunti pa nagtalaknakan ka no kasta. Uwen. Adamat kiti kalintigan na Venus. Nagulbutan mat namin. Anya nga ron. Ayun, pasensya ka na. Inaklon ko kankwana. Sana kami anarawam nga agul-ulbod. Saan mo napabasulin tabagim? Angam no saan ko kumapilang inaklon? Nalapit. Saan akas tati kina-istrikto na ken ka? Bayamon? Total. Awan mo't la. Tiwaya-wayak. Agtalawak langan. Anya? Papanam ko ma. Makamutitan. Awan mo't langan ragsak ko. Nang runa no pag ginadaywan na ta.
Kaila kumat na mauray ko ikatulag ko at tao. Nga isot tangdanak amang paliw ka ni Fernando. Tapno maamuag. Bueno maduktalak no pud no tiatap ko maipapan iti kaadda ti babae na. Sapay la kumatasan ngagbito. Nasaya at manta nasurutan matlang ti dalan mo nga gawin. Amangan no nayaw-awan ka. Sumardeng ka man, Soledad. Di nagpasabatan iti kasta. Amangan no jak makatepal kat makaraman kan kanyak. Anya, kabilan na? Tasika pa iti adaganas na amang kabil kanya, idinto tasika langaro din ti adda aramid na, ha? Sika langaro din ti agbasbasol, imbis ko maasyak ti makaluksaw unay kan ka. Dahit ang iwat mo. Kaamamamat. Mabuisit akong iti kastang aramid mo, Soledad. Anya nga ron ti kayat mo? Aguli mo kaklatan nga ura agdadata nga adda mading aramid mo? Anya ti kayat mo? Maragsa ka na? Aguli ka, kunak manan! San ko nga mo ti sasawam? No kunam nga adda babaik. Nagbidot ka? No awan, sa dino nga ron ti papapanam iti kastuya ka na yun ti sangput mo. No saan ka di magas iti babaim, sa dino nga ron. Asikaswak ti negosyo ta. Bolbol! Anya negosyo asasawam? Pinaktupayan matulungan. Mabalin ka de! Sumardeng kan angak-ngak. Sana ka sumardeng aging ka iti saan mo mutla sardengan taramid mo. Wisit kit kiti kastoy. No mabalin la kumaadyak sumangpadan. Wisit! Ay! Di saan? No dahil tati pakaragsakam. Agnad ka ni tiayan ti babaan! Ala! Agsubli ka itayan na! Tiawanan pa inalalaki. Tinalikudan nakmanan. E dinto takasarsaritak pailaan. Imbis ko maapagsaritaan miti. Buisit! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.